Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut piareeqqippugut, tulliullutik isiginnaartissavagut pissartanngorniutivinnerit arnani, tassani unammissallutik GSS aamma NUK tamarmik Nuumminngaanneersut. Tassuugunnguaq unammisussat isaassapput. Isaareerpatalu atii taagorumaarpagut. BankNordik DM 2015 finale. Siulliullutik isissapput Nuumminngaanneersut nummer 1, Karen Fleischer. Nummer 3, Hansine Nielsen. Nummer 5, Sascha Kilimi. Nummer 7, Malene Kenneth Christensen. Nummer 8, Karen Maria Kyed Meyer. Nummer 9, Gulua Petersen. Nummer 10, Christine Lange. Nummer 12, Nivi Fly. Nummer 13, Maria Louise Kenneth Egede. Nummer 14, Katinka Siim. Nummer 15, Karen Skifte. Nummer 16, Parnannguaq Isaksen. Nummer 17, Laila Skylstad Skytte. Sulisaasiuvoq Carsten Olsen. Inaluk Siim. Unammisassaalu GSS aamma Nuumminngaanniit. Nummer 1, Lena Christoffersen. Nummer 2, Naja Lyberth. Nummer 3, Andrea Andreasen Carlsen. Nummer 4, Pilunnguaq Olsen. Nummer 5, Pernille Larsen. Nummer 6, Pilunnguaq Steenholdt North. Nummer 7, Isaac Abelsen. Nummer 8, Lykke Frank Hansen. Nummer 9, Manu Pihl Konrad. Nummer 10, Nivi Berthelsen. Nummer 11, Anne Maria G. Nielsen. Nummer 12, Aviaja Heilmann. Nummer 13, Julia Løve Ezekiassen. Nummer 14, Arne Steenholdt. Sulisaasiuvoq Johannes Schmidt, aamma Kim O. Petersen, Ivana Manke aamma Nukannguaq Hornblad. Dommeritut Gunnar Sørensen. Aammalu Leif Arabsen. Tassa. Pisarneq malillugu finalip aallartinngilaat inuiaassutsimut erinarsuut atorneqaqqaartussaassaaq. Inuiattullu erinarsuummik erinarsortuussapput Qissiat. Takanna Nuummi erinarsoqatigiit Qissiat appissallutik piareerput. Tassalu. Qiiaminanngitsuunngilaq. Assut. Assut torrallataasumik aaqqissuunneqarsimavoq. Tassalu tusarnerluinnartumik Qissiakkut inuiaassutsimik erinarsuuterput atoreermassuk takanna unammisussat piareersassallutik inissaminnukapput. Assut isaanera qiiaaminarpoq. Qiasunngunaannarporluunniit unammisartutoqaalluni aamma finalertarnikuulluni finalik misiginikuullugit. Qiiaaminanngitsuunngilaq. Assut unammisussat usornarput, Inussivik inoqartorujussuuvoq ulikkaavilluni ulikkaaqqavoq, taava kiattorujussuullunilu soorluuna nuannerniarunartoq. Taamaakkunarpoq. Aajuku GSS-imi arsartussat takusinnaavagut Lena Christoffersen, Aviaja Hallmann, Najaja Lyberth, Andrea Andreasen Carlsen, Pilunnguaq Olsen, Paneeraq Larsen, Pilunnguaq Steenholdt Gayrus, Kiistaaraq Abelsen, Lykke Frank Hansen, Panu Petersen Grønvold, Nivi Berthelsen, Anne Marie Kundtofte Nielsen, Julia Lynge Ezekiassen, Arnannguaq Steenholdt, sungiusaasoraallu Johannes Brodt. Nuup arsartorissavai Karen Fleischer, Nivi Fly, Parnannguaq Isaksen, Hansine Nielsen, Sascha Kilimi, Inaluk Zeeb, Malene Chemnitz Titussen, Karen Maria Køgh Meyer, Kulunnguaq Petersen, Christina Lange, Maria Louise Chemnitz Egede, Katinka Zeeb, Karen Skifte, Laila Skytte, sungiusaasoraallu Carsten Olsen. Unammisussat tamarmik aallartitsinnatik pissassaatigisartagartik pereermassuk baanimut isaalerput. GSS-imi takusinnaavara iseqqaartuusut målini Aviaja Hallmann, Pilunnguaq Gayrus Steenholdt, Lykke Frank Hansen, Arnannguaq Steenholdt, Panu P. Grønvold, Nivi Berthelsen aamma Najaja Lyberth. Nuummi isersimaqqaartuupput målini Nivi Fly, Christina Lange, Maria Louise Chemnitz, ilaa? Ja. Malene Chemnitz, Sascha, Malene Chemnitz Titussen, Sascha Kilimi, Karen Maria Køgh Meyer aamma Inaluk Zeeb. Siullermik unamminermi GSS ajugaavoq 16-32. Kisianni finalemi allatut pisoqartuaannarmat imaanngilaq GSS-ip ajugaanissaa qulakkeerneqareersoq naak kingullermik ajugaalluaraluarlutik. Tassa taamaappoq. Aamma siorna finalemi takuarput, ukioq naavillugu GSS Byturneringimi ajugaasaqattaareernikuugaluarluni finalernermi Nuuk unammineq tamangajaat siuaqqaqqaarsinnarluni aatsaat naggataatigut angutilluni målimik ataatsimik GSS ajugaanikuuvoq. Takussuarput ukioq manna. Takanna Nuummiut. Karen Maria Køgh Meyer. Tamarmik holdit taakku håndboldillaqqissukasiupput kisiannilu Inussivik taama ineqartigisoq aammalu nipitutigisoq misigissutsinik immaqa aqutsilluarsinnaanerit aallartilluarnerunissaat ilimanaateqarpoq. Tassa qularnanngilaq. Tassa finale unamminerni allani allaanerusarami, pissanganeq qanorluunniit misilittagaqartigigaluaraanni una pissanganeq katanniaqqaagassaasarami ilaatigut. Ja, aatsaannguaq takuarput Lykke Frank Hansen sukkasoorujussuarmik måleriartoq. Tassa finalemi arsartut amerlasuut isertitseqqaartuunissaq taamaattumillu taanna isertitseqqaarnermi nipi siulleq takkuttussaq anguniarlugu ulapputeqartarput. Tassa pissanganarpoq misigissutsinik aqutsilluarnerit qanoq malinnaateqarnissaat. Nuummiut akunnattoorlutik arsaq anisiinnartoormassuk GSS isertitsiniarsarissallutik takanna piareersarput. Aatsaat siullermik GSS saassussilerpoq eqqissillutik. Uani takussavarput suna aallartinniarneraat systemini. Tassa systemeqattaartarput, Store krydsi. Kisianni aamma Nuullu unammisaqigami arlalerpassuariarlutik ukiup ingerlanerani imminnut naapittaramik. Taamaammat imminnut nalunngilluartorujussuupput. Karen Maria, Maria Louisa, Christina, Sasha, Maria Louisa, Karen Maria. Aamma uani tunniussinerloqattaarput. Soorluuna pissanganerup pigisaanik Nuummiut tunniussinerloqattaartut uku tunniussinerit ajornanngitsuaqqat pissanganeq qerattartitsisuusisarami taamaasilluni tunniunnerloqattaarpaat. Tassa qularnanngilaq isertitaq siulleq isertinneqareeriarpat qituliimissapput. Najaaja, Panu. Inaluk Zeeb. Aammalumi Nuuk siuaqqaartillugu. Inaluk Zeeb isertitsivoq. Tassa tusaasinnaavarput Inussivimmi qanoq nipitutiginersoq. Tassa maanngaanniit isigisat sungaartorasaarput, aappaluttorasaarput, aammalumi unamminermut tullissaanut tungujortorasaarlutik. Aani Maria isertitsilivissoq Sasha Kilimip aporamiuk. GSS strafferlutik isertitseriartussaassapput, takanna Andrea Andreasen Carlsen isertinneqarpoq. Isertissanerpaa. Misilittagaqarnerit ilagivaat. Aammalumi isertillugu. Nuuk målimiittua Nivi Fly arsarluartaqaaq, kisianni ippassaq napparsimakujukkami ullumikkut aamma toqqippallaarnani. Takussuarput uani unamminermi ajoqutigissaneraa. Unamminermi taamak angitigisumi unammisartut amerlasoorujussuit. Anniaateeqqat finalep tungaanut pigisimasartik puigortarpaat ajugaarusunnerup kisianni. Karen Maria Køge Meyer. Nuuk. Marloraartippaa. Tassa aamma. GSS assersuisuani uani arriillisinnerani takuarput, attoqqillanneqarami målimiittut Aviaja Heilmann akunnattoortilaarlugu. Najaaja aportaasutut nalilerneqarpoq. Taanna apeqquserneqalaarsinnaarpasippoq. Karen Maria. Christina. Karen Maria. Maria Louise. Christina. Nuummiut imatut systemini annerusumik ingerlatsineq ajorput. Unammisut naligiiseqqilerlugit GSS-iminngaanniit Najaaja Lyberth isertitsivoq. Najaaja Lyberth, Najaaja! Tassa Nuummiut periarfissaqarussi Inussivimmi isiginnaariartariaqarpusi maani assut isersimalluni nuannerpoq. Qularnanngilaq aamma tulliuttut nuannertorujussuussapput unammisussat. Karen Maria, Maria Louise, Christina Lange. Arnannguaq Steenholdtimik assersortuarneqaraluarluni Nuuk arsartuini Christina Lange. Uani isertitsivoq. Ajunngilluinnartoq Mikko Gunnar Sørensen iliorpoq. Måleriarnissaa utaqqeqqaarpaa målernissaalumi taamaasilluni isertinneqareermat aatsaat Arnannguaq Steenholdt mianersoqqussummik nittaavigalugu. Lykke Frank Hansen, Najaaja. Lyberth, Lykke Frank Hansen. Lykke assut stolpikasik eqqoqattaarpaa. Ane Maria Kundtofte Nielsen unammisut naligiissilerlugu isertitsivoq. Sasha Kilimi bakki ikiorpallaarlugu periarfissaminnartungaatsiartumik Ane Maria tunineqarpoq. Ane Maria aamma arsaq tigummeqqaartarami målmandip sumiinneq isigilluaqqaarlugu Nivi nikilaarnera atorluarlugu arsaq uunga måli, qanormaa, sannerutaa napasuanut qaninnermut arsaq isertippaa. Arnannguaq itigajuingajattoq. Tassa takutiinnarpaa finalemi. Arsariaaseq aamma sunnerneqarsinnaasartoq. Christina Lange, Maria Louise. Nuummiut ulapinnatik saassussisarput, eqqissiullutik tunioraateqqaarlutik arlaannik aallartitsisarput. Takussavarput uani tassa pissangagamik. Nivi ikiorneqanngitsoorami uani. Minutsit marluk anisinneqarpoq. Nivi Berthelsen. GSS-iminnut minutsini marlunni anissikkallarneqarpoq Nivi Berthelsen. Nuummiut arsartumik amerlanerussuteqarnertik atorluarsinnaavaat uani siuarnissaminut. Karen Maria Kyed Meyer, Maria Louise, Christina Lange, stregimut Malene Chemnitz Titussen, kanullu tigummilluarpaa. Dommerip talini kivittariaqalissavaa. Ja. Kivippaat. Malene Chemnitz Titussen, Nuuk sisamaqartillugu isertitani siulleq isertippaa. Assut uani Nuukkut torrallaarput, sivisungaatsiartumik saassussipput periarfissaq eqqortoq utaqqillugu. Imatut arlaannaalluunniit silataanniit asuli utaqqikatalluni målerianngilaq. Soorluuna finalimut piareersarluarsimasut. Tassa pingaaruteqarpoq Nuummut arsariaaseq taanna ingerlatissallugu GSS-ikkut sukkanerugamik. Taamaasillutik GSS-ikkut Nuummut malinnaallutik arriilliallassinnaagamik. Panu Grønvold isertitseriaraluartoq. Assersorneqarmat GSS-ikkut taakku frikasterput. GSS-ikkut ikinnerugaluarlutik silataaniit Lykke Frank Hansen isertitsivoq. Tassa Lykke takkajaajugamik sakkortullunilu taamaattumik qanorluunniit assersuilluartigigaluaraanni periarfissaqalaartuaannarpoq Lykke silataaniit taama måleriapallannissaa. Uggornarpoq assersuilluartigalutik taamatut sillimaffiginngitsuulaarnerat akisunaramikku. Lykke angigaluarluni aamma sukkagami nikeriataallaqqittarlunilu. Christina Lange, Maria Louise, Karen Maria. Aportaagunaraluarpoq. Tassa Aviaja Heilmann, GSS målimiittuat ilimini arpattuni tuniseriallaqqinnini takutippaa. Andrea Andreasen Carlsen isertinneqarpoq. Lykke naluara annersimanersoq. Soorluuna alleruna ippigerpasikkaa. Unammisut tamarmik aallartilluaqaat. Najaaja, Andrea. Ui. Assut Nuummiut assersuilluarput. Suu. Malunnarpoq piareersimasupilussuusut. Arlaat qaangertinniariartoq sanianiittup ikiupallattarpaa. Andrea uani panumoorsimasuuguniuk panu periarfissatsialassuarmik periarfissinneqarsimassagaluarpoq. Straffe. Straffe. Karen Maria Titarnerup iluani. Ja. Assersuivoq. Titarneq ilua tullarneqaqqusaanngitsoq atorlugu Najaajap tungaanut ingerlagami. Dommerit ilaasa taanna pikkoriffigivaat isigissallugu kisianni aamma ajoraluartumik ilaqarput, maluginianngitsoorunnittartunik. Aviaja Heilmann assiilluataavippoq. Assut GSS-ikkormiut assut aamma ulapipput. Strafferlutik isertitseriartussanngorput Sascha Kilimi mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa ingerlaannaq periarfissinneqarmat takuarput qanoq assersuerusutsiginersoq Nuummi ingerlaannaq Arnannguaq inunnik marlunnik tikinneqarpoq. Andrea Nivi arsaq tungaanut aallarluaraluarpoq angumerinngitsoorami. Andrea Andreasen Carlsen, Andrea Andreasen! Nuuk systemimik aallartitsissagunarluni takanna Maria Louisep ilani kalerrippai. Karen Maria, Maria Louisa, Christina, Maria Louisa, Karen Maria, Inalu piareersimanngitsoorpoq. Christina Lange. Panup unitsilluaqattaarpaa Christina Lange. Christina Lange. Christina Lange tassa pikkoriffigisaramik, taamatut unammillerluni silammut ingerlariartarneq. Panu Grønvold mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Uani assut dommerit talitikkiviarpaat tassa. Imaakkaluarami mianersoqqussummik tunisereeruni saassussineq aallaqqaataaniit. Toruna, niaqoritiupatikkamut. Karen Maria Køgh Meyer mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa Najaaja isertitserialersoq ajakkami. Aatsaannaq uggornarpoq dommerit taama nappaajaartigigamik, mianersoqqussummik tunisisoqareerpat aallaqqaataaniortussaagaluarput isiginnaartut nippannerat assut. Sunnertissutigiunaramikku. Andrea, Najaaja, Panu. Kusanartorujussuarmik Nuummiut assersuipput. Nuummiut assersuilluarput. Periarfissamik tunisinngillat ingerlaannaq 3 meterimut pulasut attorneqapallattarput. Tassa minutsit 30 marloriarlugu Nuummiut imaluunniit massakkut minutsit 14-iunnaareerput unammineq immikkoortua siulleq naanissaanut. Nuummiut taamatut assersuinertik ingerlaatiinnarsinnaagunikkit GSS-ikkormiut isertitsiniarnerminnik allannguisariaqassapput. Christina Lange. Arsaq katattoorami. Pilunnguaq aamma. Kairus. Pilunnguaq Steenholdt Kairus. Ulapilersoorpasilluni. Pisseqqaarsinnaagaluarpoq imminullu anginerusumik periarfissalluni. Takanna Nuuk isertitsiniassalluni. Arsamik ingerlatsivoq. Karen Skifte, Christina Lange, Karen Maria Meyer. Karen Skifte, Karen Maria. Nuummiut arsaq immaqa ingerlanneq sukkatsiallassinnaasuugunik iluaqutigisinnaassagaluarpaat. Aviaja Heilmann, GSS mållinje assiillualaavippoq. Lykke Frank Hansen piareerluni aakana GSS-ip arsartuini iseqqippoq. Arnannguaq stregimik isersimatiinnarneqarpoq, nalinginnaasumik Nivi Berthelsen saassussinermi isersimatinneqartaraluarpoq. Panu, Lykke Frank Hansen, Panu Grønvold. Ai, alluarpallaaq. Nuummiut illersuisuisa eqqumaffigisariaqarpaat Panu kisimiitsinni ataasiinnarmik paarineqannginnissaa pikkoriffigisupilussuuaa qaangeriaana. Saamimmut talerpimmullu ingerlasinnaagami. NUK team timeout. Takanna aammalu Carsten Olsen qanormita oqaasissaqarpa? Okay, hey. Prøv at høre her. Vi holder dem på fem forsvarsmæssigt. Ingen problemer. Det er ikke der, vi har problemer. Der, hvor vi har problemer, det er med at komme til de rigtige afslutninger. Vi er lidt for stive i vores tilløb til, når vi skal ind og afslutte. Lad være med at blive fanget. Kør på kanterne og sørg for at komme i løb rundt om deres forsvarsspillere, så I kan afslutte. Og så lad nu være med at bare skyde direkte lige ud. Så tager hun dem. Sørg nu for at trække dem modsat nede eller oppe. Helst nede, og det er sgu lige meget, bare de sætter dem ind. Okay? Assersuinertik iluarisimaarpaat, kisiannili illuatungaani arsamik isertitsiniartarnertik aaqqittariaqarlugu eqqartorpaat. Ja, qularnanngitsumik illersuinertik naammagisimaarpaat aamma takuneqarsinnaavoq. Ja, peqqutissaqarpoq. Assersuissuartorujussuuvoq. Taamaallaat una isertinniartakkatik isertinnissaa periarfissallu pitsaanerusut pissarsiarinissaa ujartoraa. Aallarteqqaarmata takuarput overgangertitsillutik Karen Maria silataaniit isertitsisoq. Taanna iluatsippoq, naluara soormi misileqqinneqannginnersoq. Karen Skifte, Christina Lange, Karen Maria. Tassa Karen Maria isikkamigut, kimmimmigut akornuteqalaarami anniarivaa. Immaqa aamma taamaattumik isertitseriartarnermisut isertitserianngilaq. Uani Carstenip oqaatigisaa måleriassagaangamik siumuinnaq måleriartaqqunagit arsaq nusullugu. Illuanut. Qanoq oqaatigisariaaneq qaninnermut iserteriartarlugu. Nivi Fly annaassillualaavippoq. Nivi tassa aallartilluaraangami NUK måli matusaramigit. Tassa Lykkep marlunnik silataani isertitseriarnermi marlunnik periaaseqarpoq. Tassa saamimmut aallaraangami ungasinnermut isertitseriartarpoq, taavalu talerpimmut ingerlagaangami målmandip talerpianut, tassa illuatungaanut iserteriartarpai. Taava Takuneqarsinnaavoq Nivip nalunngilluaraa ukiup naallugu unamminikuugami. Tassa Nivi aamma atuaallaqqittarami. Eqqaamallaqqittarlunilu. Karen Maria, Christina Lange, Karen Skifte, stregimiittumut sassiamut tunniukkiugaluaramiuk. Najaaja Lyberth GSS-ikkut kusanavissumik tunioraatsipallukkamik arsaq målinut apuuppaat. Uani sukkasuumik saassussinermi arsartariaasia takuneqarsinnaavoq. Aviaajap ingerlaannaq Najaaja ujapallappaa tunniullugulu, taava Najaajap arnannguamuupallariarlugu arsaqarnani arpaqqippoq. Arnannguaq nammineq periarfissarsisimasinnaagaluarpoq kisianni ingerlaannaq Najaajamut utertippaa. Taamatut sukkasuumik ingerlatillugu unitsikkuminaappoq aamma unitsiaarsimanngikkaanni sukkasuumik ingerlasoq attoraanni anisitaanissaq naatsorsuutigineqarsinnaalluni. Laila Skytte stregimut taamatut tunineqaraangami unitsikkuminaattaqigami aammalumi akilerluarpoq, takanna Nuuk strafferluni isertitseriartussanngorpoq, Sascha Kilimi piareersarpoq. Uani isertikkaluarpaa kisianni toqqaarluni måleriarmat straffertinneqarpoq. Nuuk tallimaraartillugu Sascha Kilimi isertitsivoq. Aviaaja arsap tungaanut aallarluaraluarpoq angiverinngitsuulaaramik. Lykke Frank Hansen anisinneqarallarpoq ippassarlu arsarluarsimaqisoq. Paneeraq Larsen, Lykke inigisartagaanni aammalumi Paneeraq inigisartagaanni isertinneqarpoq. Nivi assiillualaaveqattaartoq takanani Nuuk målviani. Arsaq iluaagisimamik taarserneqarnissaa qinnutigivaat. Qillarinnavimmi arsami nutaamik arsaq taarserneqarpoq. Kisianni pullaqarpallaarpoq aamma. Nå, una nutaaffaari pullaqarpallaarmat aamma narrigivaa aakannali pullaalaarneqalerpoq. Aamma unamminerup ingerlanerani arsami nutaaffaarimik harpikseqanngitsumik tigusilluni iluaattarami. GSS team timeout, Johannesip oqaasissai tusarnaariartigit. Mål at sætte Paneeraq ind. Det kan være, at Paneeraq, hun får tur et nu, så vi skal begynde at spille hende op. Vi kan godt lave en ganske almindelig herover, hvor vi trækker bredt. For at trække bredt. Gerne køre med ind. Modtager bold på højre. Træk over. Hold afstand. Træk over. Og så afleverer til Naja. Så laver en simpel centerkryds til Paneeraq, der kommer op på. Okay? Stregen bliver bare i midten. Lad os se, om Paneeraq, hun får lige optur her. Og sæt hende op. Hvis det ikke lykkes, så lykkes, så er du klar igen. Okay? Hey, sidste 8-7 minutter. Fuld knald på. Uani illersuinermut tunngasumik Johannesi eqqartugaqanngilaq aamma. Illersuinera ajorisassaanngivikkami aamma GSS-ikkormiut eqqartorpaallu Paneeraq ippassaq arsarluaqimmat, Paneeraq iluatsitsisiniaqattaassallugu. Uani paasivara streg qeqqanut ileriarlugu nalinginnaasumik centerkrydsiiarlutik, taava Panu mand mod mandertinneqassaaq takullugulu qanoq pissarsiffigineqarsinnaanersoq. Tassa Nuummiut assut assersuilluarput taamaammallu saassussinermi aaqqitassaqarnertik aap, eqqartorpaa Johannes Kreutzip. Ai, Najaaja. Imminut periarfissikkaluarpoq. Ane Maria, isertitami aappaa isertillugu GSS arfineq-marloraartippaa. Uani Panu tigummineqangaatsiaraluarluni kusanavimmik Ane Mariamut tunniuppaa. Ane Maria Kiel. Nuup arsaq una isertinniartariaqassuaat. Karen Maria, Christina. Christina, Karen Maria, Christina, Karen. Aammalumi kusanavissumik issiallariarluni isertippaa. Tassa Carsten Olsenip eqqaasaatut una isertikkiakkani toqqaannartumik isertikkianngilaa, kisianni ingerlaffimmi illuatungaanut isertikkiarpaa iluatsillugulumi. Tassa immaqa nalunngereersimammat Aviaja arsaq utaqqilluaannarnagu ilaanni nikiaartartoq. Paneeqqat iserteriakkani iluatsinngilluinnaraluarpaa målillu. Napparutaat. Napassuaq eqqorlugu. Nuuk, Karen Maria Kyed Meyer, Christina Lange, Karen Skifte, Karen Maria. Karen Maria. Suli aallarluanngilaq. Kisianni assut uani illersuinermi qeqqani pingaaruteqarpoq, ukulu minutsit 25 ingerlareersimasut assut malunnaateqarfigivaa assersuinermi. Karen Maria assut assersuinermi Nuummi iluaqutaasartorujussuuvoq. Nivip arsaq sumoorniarnersoq naatsorsorsimareerlugu asserluarpaa aakanna. Minutsit 25 sinnerlugit unammineq ingerlareersoq målit isertinneqartut 13-iinnaapput. Malunnarpoq Nivi Olsen ilinniakkerisimasoq, Nivi Fly. Aa, ja, Nivi Fly ilinniakkerilluarsimavoq uani GSS-ermiut isertitseriartarfiit eqqarsaatigalugu. Karen Skifte tamatumuuna illuatungaatigut iserteriakkani iluatsippaa unammisut naligiisseqqilerlugit. Karen Skifte angajaarsuugami, tikissimaneqanngikkaangami aamma ilaanni sakkortuarsuarmik isertitseriarsinnaasarpoq. Soorluuna finale ukioq kingullertut ingerlaniarunartoq imminnut malerusaarlutik arlaannik katataasoqarnani. Neriunniarta naligiillutik minutsit 60 unammiumaartut. Ilimannaannaavoq. Tamarmik kuultinnakkusussaqaat. Takanna Nuuk tunioraateriorput. Christina Lange, Karen Skifte, Christina Lange, Karen Maria Kyed Meyer. Straffe. Christina. Nuummiut kusanavimmik periarfissarsiorput. Periarfissaq eqqortoq utaqqillugu. Uani takussavarput Pilunnguaq Steenholdt Karus. Iluani assersuigaluarpoq. Nuummiut GSS-iminngaanniit naleqqiullutik, sukkanerunngitsumik tuneeraaterujoortarput silataani, kisianni periarfissatik takulluartaramikkit imminut periarfissilluartarput. Karen Skifte isertitami pingajussaa isertillugu NUK arfineq-pingasoraartippaa. Isertinneqareernermi kingorna Karen Skifte assut takutitsilluarpoq pingaarutilinnillu pingasunik isertitsilluni, Nuummiut saassussinerani ajornartorsiulerfianni isertinneqarami. Assut takutitsilluarpoq. Lykke. Ungasiat, Frank Hansen, ungasissorujussuarmik. Ikeriartinngitsoorlugu. Christina Langep 87-iugaluarpaa kisianni talia unitsinngikkaanni suli sakkortungaatsiartumik isertitseriarsinnaasarami Lykke. Lykke qaangeriminaappasittarami aamma. Karen Maria, Christina Lange. Aap. Nuummiut arlaannik aallartitsissanersut. Ja, Karen Maria tigummineqarami. Centerkryds soorluuna Karen Marialu Christinakkut isumaqatigiissutigaat. Ja. Aviaja Heilmann assiillualaavippoq, periarfissarujussuaq. GSS-ikkormiut kontrarniaraluartut Karen Skifte utersimareerluni arsamik GSS arsaarmagu Nuuk periarfissarsioqqissalluni isertitsiniarnissaat takanani. Eqqissivillutik anersaartoqqaartarput imatut uisakajaarnatik, assut taanna iluaqutigerpasippaat NÛK arsartuisa. Aamma takuarput GSS-ip kontrarnissaa qanoq eqqummaariffigitigineraa, Karen Skifte utipallappoq taamaalluni tunniukkiarneqartoq tigullugu. Lykke Frank Hansenip Karen Maria Køgh Meyer assut tigummilluarpaa. Unamminiarunarput taakku. Karen Skifte assersorneqarami stregimooriassalluni takanna Nuuk frikasterami. Uani sekundini 15-ini isertitsisinnaassaguni Nuuk assut immikkoortup aappaanut appakaannissamut, eqqarsartaatsikkut ai. Strissartoorput. Ja, naligiillutik mumipput. 8-8, piffissaq sukkaassut. Assorujussuaq piffissaq ingerlapalluppoq. Aamma isertitat amerlagisassaanngillat tassa. Illersuilluartorujussuugamik Nuummiut taamaasilluni GSS-ip isaatitsinissaa ingalassimatillugu. Yes, unamminerup immikkoortup aappaa aallartileriarpat Inussivimmiit toqqaannaq aallakaatitseqqissaagut.